my friend, do you want to speak English fluently? Do you like to read English books? Do you want to study abroad? Did you understand me? Ағылшын тілін үйрену үшін талай курсқа қатыстың, бірақ ағылшынша әлі сөйлей алмайсың ба? Онда мен оқыған әдіспен үйренуге шақырамын. Ағылшынша небәрі бір айда емін-еркін сөйлей бастайсың. Сенбейсің бе? Онда бір апталық пробный тегін сабаққа қатысып көр, достым. Ол үшін мына нөмірге хабарлас.